Good morning, Mwadzuka Bwanji, Ndine Nesta, the black teacher. Yeah, today, Sunday, 21st December 2025, 4 days to Christmas. I hate it when I have to break terrible news every day. Let's begin with news coming from Taiwan. Taiwan is not very far from where I am. And yesterday there were some terrible news ku Taiwan. Kumene ku Taiwan ndi malo amene sadziwika ndi nkhani za violence, ndi nkhani za zophana. Taiwan ndi malo amene amadziwika kuti anthu ake ngokonda mtendere, anthu ake ndi okonda bata. Ndiye dzulo anthu kumeneku they have been shocked patachitika ataki ya mpeni. Mzibambo wina anatenga chimpeni ndithu chachitali ndikupita nacho ku metro station kapena ku subway station. Popeza maiko anzathuwa masides akuluakulu anthu amayenda pansi pa nthaka. Ndinanena kale zimenezi kuti anabola ma tunnels pansi pa nthaka pamene pamayenda ma train. Ndiye mukatsika makhala ma station amene malowa ndi ukakwera ma train aja nkuyenda kupita kumene mukupitako. Ndipo munthu ameneyi anakonza zima smoke bombs, zima canister zotulusa utsi kuti zisokoneze anthu pachigulu paja, ndiye azibaya anthu ndi mipeni. Modi wapha anthu atatu dzulo limenelo, and it was very scary. Anthu onena kuti simunazolowere zinthu zangati zimenezi zingochitika pa metro station pamene pali anthu ambirimbiri. Yetu nkhani yomvetsa chisoni. Pa nkhani yomweyo nayenso munthuyo wafa. Kumapeto kwake analumpha building, anadziponya pa building, ndipo zikumveka kuti nayenso wafa. So anthu amene afa pa nkhani imeneyi ndi anthu okwana 4 kuphatikizapo iye yatakayi. Komanso anthu ena avulala ambiri, pafupifupi anthu 11 amene anabayidwaso ndi mipeni, koma they were able to run away ndipo ali ku chipatala. Pa nkhani yomweyiso madotolo amene akuthandiza anthu ku chipatala anena kuti mmodzi mwa anthu amene anabayidwa ndi mpeni ndi munthu onena kuti ali HIV positive, ndipo amakhala akumwa mankhwala opanga control HIV imeneyi ma ARVs, ndipo amapanga woni anthu onse amene anakhuzana ndi magazi kapena ma body fluids a munthu ameneyi kuti apite ku chipatala akayezedwe mwansanga pasanathe 72 hours. Yetu zimeneziso zamveka choncho. Ndiye muganiza kuti munthu mpeni omwewo amabaya uyu kubaya uyu ndi umakhala ndi magazi. Ndi anthu abayidwa ndi mipeni. Some people want to help, right? Ndi anthu ena ambezeka kuti akugwira magazi a anthu ena powanyamula kaya powathandiza kuti adani. So one of the victims aduza choncho news zikutero, ndipo alengeza kuti amene anakhuzidwa ndi magazi dzulo pa ataki imeneyi apite ku chipatala. Yetu Taiwan ndi malo ndi kachilumba. Taiwan ndi kachilumba kamene kali pafupi ndi dera lomwe ndilili timati dera la Fujian. Fujian ndi province. Ndiye pali nyanja pamenepa, tikangodusa nyanjayo timafika ku Taiwan. Ndipo zimene zizachitika pa chilumba chimenechi cha Taiwan ku China kuno. Mwina mumva pa news. Kuchoka pamenepa kodi ku Malawi anthu ena akamayenera kupita ku khoti pa 19 December. Sindinamve ma reports kuti anapita. Nkhani zatha bwanji? Nkhani zatha? Are we out of the woods? Is the storm over? Ngati muli ndi nkhani muli ndi news kapena information ina iliyonse pa nkhani zimenezi tatiuzani kuma comment. Mwadzuka bwanji? Zikomo kwambiri. Dzukani.